Hebru bung 11. Zumnak. Zumnak neih timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit ih kan hmuh thei lomi a um rori a si ti zum khi a si. Cubangtuk zumnak an neih ruangah khuahlan minung pawl in Pathian ih lungkimnak an co ngah. Zumnak kan neih ruangah leikhuavel le van tlolak hi Pathian ih ṭong in a tuah a si ti kan thei. Curuangah Pathian in hmuh theihmi tuahnak ah hmuh theih lomi a hmang. Abel in Pathian a zum ruangah Pathian hnen ih a pekmi thawinak cu Kain ih raithawinak hnakin a ṭha deuhmi a si. A zumnak ruangah Pathian lunghmuinak a co ih miding ah cosan a si. Ziangahtile a laksawng pawl cu Pathian in a cosak. Abel cu a thi zo nain a zumnak sungin mi hnenah thu a sim lai rero. Enok kha thi loin Pathian hnen ih cawiso a sinak cu a zumnak ruangah a si. Zohman in a ruangpi an hmu lo, ziangahtile Pathian in a cawihlo a si. Ca Thianghlim sungah Pathian hnen ih cawihlo a si hlanah Enok in Pathian lung a awiter, tiin a um. Zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo, ziangahtile Pathian a pantu in Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawlman laksawng a pe, ti an zum a ṭul a si. Noah kha hmailam thu ah Pathian in ralrinnak a pekmi a theih theinak cu a zumnak ruangah a si. Pathian thu a ngai ih lawng a tuah ih cuih lawng sungah amah le a innsang him tein an luat. Curuangah leilung cu hnonnak a tong ih Noah cu a zumnak ruangah dingnak Pathian hnen ihsin a co. Abraham cu Pathian in, "Ka lo pe ding," tiih a tiammi ram feh ding ih kawh a si tikah Pathian duhnak a thlun theinak cu a zumnak ruangah a si. Khuitawk ramah ka feh ding ti hman thei loin a khua le a ram cu a fehsan. Pathian in a tiam ciami ram sungah a zumnak in mikhual cangin a um. Pathian thutiamnak a co vemi Isak le Jakob vekin thlam sungah a um ve. Ziangahtile Pathian in kumkhua hmun ding ih hram a bunmi, ruang a zingmi le a sakmi khuapi sung um dingah a hngak. Abraham cu a tar zet zo ih Sarah khal fa nei thei nawn lo a si nain pa ih can theinak cahnak cu a zumnak thawngin a si. Pathian in a thutiamnak cu a tuahsuak ko ding tiin a zum. Abraham cu a thi cia zo tluk ih ruahmi a si nain amah sung ihsin tesinfa van ih arsi zat le tipikap ih siar cawk lo vunnel zat in an suak a si. A tlun ih kan simmi zumnak neitu pawl cu an thih tikah zumnak thawn an thi. Pathian ih a tiam ciami pawl cu an co ngah lo nain a hlavang ihsin an hmu ih an lung a awi thotho. Leilung tlunah mikhual le mivakvai an si kha langhngan in an phuang. Cubangtuk ih a thei awtu pawl cun an ta a si dingmi an ram an hawl ti a lang. An fehsanmi ram cu an siherh nawn lo. Rak siherh hai sehla kirnak tikcu an nei ko ding. Annih ih an ruahmi le an ngaimi cu ram ṭha deuh sawn vancung ram a si. Curuangah Pathian cu annih in kan Pathian tiih an kawh tikah Pathian a ning a zak lo. Ziangahtile an hrangah khuapi a tuahsak zo. Abraham cu Pathian in a hniksak tikah Pathian hnenah a fapa Isak kha thawinak ah a pek theinak cu a zumnak ruangah a si. Pathian in thu a tiammi cu Abraham a si. Sikhalsehla a fapa neihsun cu thawinak ih pe dingah a ralring cia a si. Pathian in Abraham hnenah, "Ka lo tiam ciami tesinfa pawl cu Isak ih cithlahmi an si ding," tiah a ti. Abraham ih ruahnak ahcun Pathian in Isak cu thihnak ihsin a thawhter sal ding tiin a ruat ih, a ruah vekin a thi zo tluk ih ruahmi Isak cu a pa Abraham in a nung in a tong sal ngaingai. Isak in hmailam ah thluasuahnak nan ngah ding tiah Jakob le Esau thlaw a suahnak cu a zumnak ruangah a si. Jakob in a thih hlan deuh te ah Josef fapa pawl kha thluasuah a pe fingfingnak cu a zumnak ruangah a si. A kianghrol hngauhsan phah in Pathian a bia. Josef cu a thih zik hmanah Israel mi pawl Izipt ram ihsin an suak leh ding tiah a simnak le a thih tikah a ruak kha ziangti ih tuah ding tiin thu a cahta ṭhehnak cu a zumnak ruangah a si. Moses nu le pa in Moses a suah hnu thla 3 sung an fate cu an thup ih duhnungza a si ruangah siangpahrang ih thupekmi el hman an ṭih lonak cu an zumnak ruangah a si. Moses cu a hung upat hnuah Izipt siangpahrang fanu ih fapa ti ih kawh a duh lonak cu a zumnak ruangah a si. Caan tawite sung sualnak sungah nunnuam ih um hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar a hril sawn. Messiah hrangih nautatnak tuar cu Izipt ram sungih lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat. Ziangahtile a hmuitinmi cu hmailam ih ngah dingmi tuarman laksawng a si. Moses cu Izipt ram siangpahrang thinhennak hman ṭih loin Izipt ram a tlansan ngamnak cu a zumnak ruangah a si. Hmuh a theih lomi Pathian hmu vekin a zum ih a kir duh hrimhrim nawn lo. Zumnak a neih ruangah Lantak Puai kha a tuah ih sangka parah thisen theh dingin thu a pek. Cubangtuk a tuahnak cu Israel mi fatir pawl kha mithattu vancungmi in that hai hlah seh tinak a si. Zumnak thawngin Israel mi pawl in Tipi Sen cu leiro vekin an tan thei. Asinain Izipt mi pawl in tan an tum ve tikah tidai in a khuh hai ih an thi ṭheh. Israel mi pawl in ni 7 sung an vel hnuah Jeriko khuapi kulhnak phar a cim ṭhehtertu cu zumnak a si. Israel mi thlingthlatu pawl a humthup ruangah Pathian thu ngai lo Jeriko khuami pawl lakah hlawhhlangnu Rahab a thih ve lonak cu a zumnak ruangah a si. Ka sim vivo hrih ding maw? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le profet pawl ih thuhla sim ding tampi an um nain simnak tikcu caan a um lo. Zumnak thawn ram tampi an do ih an neh. A dikmi an tuah ih Pathian thutiammi an co. Kiosa pawl ih kaa an cipter. Ṭihnungza meisa an mit ih ralnam thahnak ihsin an luat. Mi ṭawnṭai an rak si nain mi cak zet ah an cang. Raldo ah an cak ih ramdang ralkap tampi an neh. Zumnak thawngin nunau pawl ih sungkhat pawl thihnak ihsin nunter sal an si. Midang pawl cu nunnak ṭha sawn ih thawhter sal ding an duh ruangah luatnak hril loin hremnak sungih thih an hril sawn. Mihrek cu hmuhsuam le vuak an tong. Mihrek cu thir cikcin in an khih ih thawngah an thlak. Lungto in den thah an si. Hluah in tan hnih ih tan an tuar ih ralnam in thahnak an tong. Tuuphaw le mephaw hruk tahratin hmunkip ah an vakvai. An farah ih hremnak le tisiatnak an tuar. An hrangah leilung tlun hi umnak ṭha a si nawn lo. Raltlanmi bangin hramlak le tlanglak ah an vakvai ih lungpuk le leilung kua sungah an um. Zumnak an neih ruangah himi pawl hmuahhmuah hi ziangtluk porhtlak so an si. Asinain Pathian ih a tiam ciami pawl an ngah hrih lo. Ziangahtile Pathian in kan hrangah khuakhanmi ṭha deuh a neih ruangah a si. A tumtah ngaingaimi cu kanmah thawn kan hmunkhat hnu lawngah famkimnak an ngah ding ti hi a si.